Hello everyone, welcome to Learnica English. Today's phrase microwave it. क्या मतलब हुआ? जवाब है ओवन में गरम करो. Example: Hey, you got any food around here? यार कुछ खाने के लिए है? Yeah, there's some leftover pizza. It's cold though, so microwave it. हाँ, कुछ पिज़्ज़ा बचा हुआ है मगर है ठंडा, इसलिए ओवन में गरम कर लो. 1 point. माइक्रोवेव नाउन है मगर वर्ब के तौर पर भी बोलते हैं. That's all for today. See you tomorrow. Bye.